Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib bin nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-muqaddimatu fi bayanil ilmin nafi'i wa fadlihi. Ini suatu muqaddimah pada menyatakan ilmu yang memberi manfaat dan menyatakan kelebihannya. Di dalam muqaddimah ini membicarakan tentang ilmu yang bermanfaat dan keutamaannya. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Bidayatul Hidayah, wal ilmun nafi'u ma yazidu fi khawfika minallahi ta'ala wa yazidu fi basiratika bi'uyubi nafsika wa yazidu fi ma'rifatika bi'ibadati rabbika azza wa jalla wa yuqallilu min rabbatika fid dunya wa yazidu fi rabbatika fil akhirah wa yaftahu basirataka bi afati a'malika hatta tahtariza minha wa yutli'aka ala makayidis syaitani wa mururihi. Jadi ilmu yang bermanfaat itu menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitab Bidayatul Hidayah, yang artinya dan ilmu yang memberi manfaat itu yaitu barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala. Di kategori ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang membuat kita semakin takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ilmu ini yang harus kita cari. Ilmu yang membuat kita takutan lawan Allah Ta'ala. Semakin kita takutan lawan Allah Ta'ala, nah takutnya kita lawan Allah Ta'ala itu, semakin kita takutan, kita semakin berparak lawan Allah Ta'ala. Lain halnya kita takutan lawan makhluk. Kalau kita takutan lawan makhluk, semakin kita takutan, semakin kita berjauh lawan makhluk itu. Nah, lain halnya takutan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kita takutan, semakin berparak. Nah, ini ilmu yang seperti ini nang kita cari, nang kita tuntut, dan itu yang dikategorikan dengan ilmu yang bermanfaat. Semakin membuat kita takutan lawan Allah Ta'ala, sehingga napa nang disuruh oleh Allah dilaksanakan, digawi, dikerjakan, dan apa nang dilarang oleh Allah ditinggalkan. Itu nang ngaran takutan lawan Allah Ta'ala tuh. Semakin kita takutan, semakin kita berparak lawan Allah. Lain lawan kita takutan dengan makhluk tuh. Melawan makhluk tadi semakin takutan semakin berjauh, kada hendak berparak. Itu takutan lawan makhluk. Takutan misalnya lawan hantu tuh, ya kan? Semakin kita takutan, semakin kita buka daripada hantu nih tuh. Berjalan di padang pakuburan, harinya burintisan. Pas takutan kalau pina ada hantu nih, ya udah. Pas takutan ada hantu,
lalu angin betiup, lalu kalaras tuh berbunyi, wush, ya kalaras berbunyi. Oh nang mendengar kalaras berbunyi tadi tuh dikira hantu, bukah mencarucung. Semakin takutan, semakin laju bukah. Talimpua rumah, ya talimpua rumah bukah tah. Saking napa? Saking takutannya kada ingat lagi lawan rumah. Taliwati itu rumah saking takutannya. Itulah bentuk kita semakin takutan kepada makhluk, semakin kita berjauh lawan makhluk tersebut. Tapi sebaliknya, semakin kita takutan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka semakin kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin berparak lawan Allah ta'ala. Nah ini lainnya kita takutan lawan Allah ta'ala. Apa yang kita takutan akan dari Allah ta'ala nih? Kita takutan dengan murkanya Allah, kita takutan dengan siksanya Allah, kita takutan dengan azabnya Allah, kita takutan dengan balanya Allah, dan lain sebagainya. Itu diantara kategori takutan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Takutan lawan azabnya, kita jangan merasa aman daripada azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Takutan lawan murkanya, kayak itu juga kita kada merasa aman dari murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun tuh kita sudah berbuat taat kepada Allah, jangan merasa aman daripada murkanya Allah. Kita alhamdulillah kawa duduk nangka ini, kawa sembahyang berjamaah, kawa segala macam perbuatan kebaikan kita lakukan tuh, jangan merasa aman dari murkanya Allah. Tetap kita merasa tuh waspada kalau pina Allah tuh murka. Itu nangnaran orang takutan dah. Lalu selalu berbuat baik, selalu memperbaiki keadaan, selalu memperbaiki perbuatan dan lain sebagainya. Itu diantara bentuk takutan kita lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kita sudah berbuat taat, kita ini takutan juga kulupina murka Allah tuh datang lawan kita. Kita disuruh sembahyang kewajiban 5 waktu kita gawi, jangan merasa aman dahulu kita tuh sudah melaksanakan sembahyang lalu merasa asa surga aja sudah perasaan tuh. Nah jangan ada dahulu, tetap ada perasaan takutan. Kenapa? Kalau pina nang kita gawi itu kada sesuai lawan nang disuruh oleh Allah ta'ala. Nah itu aja. Nah kita jungkang ruat nih sembahyang, bangun bujur aja nang digawi itu sesuai dengan diperintahkan oleh Allah. Nang kita takutan akan ini, nang kita jungkang ruat ini, nang disuruh oleh Allah tadi, kolopina kada bujur. Lalu di situ ada rasa takutan, kolopina kada diterima. Di situ kita rasa takutan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bujur apa? Pang kita berbuat taat, bujur aja. Tapi kita ada perasaan khawatir kolopina nang disuruh nih kada bujur. Ayo, mun disuruh tuh kada bujur, sangit kada nama nyuruh, sangit, itu kah? Ujar nang kuitan, nang abah dah, maanui lawan nang anak, nak, itu karakan nak kayaknya, rokok abah habis, abah rokok gudang garam, tukarakan. Ditukarakan oleh nang anak. Sekali nang anak ni manukarakan lain gudang garam, gudang jati. Sama pada gudangnya, tapi sebuting gudang garam, sebuting gudang jati. Bulik nang anak nenek maunjuk lawan nang kuitan. Padahal tadi sudah melaksanakan perintah nenek. Ternyata nang diperintah tuh kada bujur, bamamai kada nang kuitan, bamamai kada mendengar katalinya. Ujar abah gudang garam sudah berapa kali dah dibuliki tukarakan nang ini masih aja kada mendengar katalinya. Nah sangit kada
sangit. Nah ampunnya, nah itu juga gambaran kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diperintah kita sembahyang, diperintah kita puasa, diperintah kita berzakat, diperintah kita naik haji dan lain sebagainya, kewajiban-kewajiban nintut. Jangan kita merasa aman dahulu. Kenapa? Karena kulupina kada bujur tadi, kita gawi sembahyang bujur Jepang sembahyang, tapi sembahyangnya kada bujur kita gawi, bujur aja pang sembahyang kita laksanakan, tapi kulupina di situ ada riaknya, ada sum'ahnya, ada lain sebagainya, ada riaknya dan pamer segala macamnya. Nah berarti itu kada bujur nang disuruh oleh Allah. Kenapa? Karena Allah menyuruh kita beribadah itu ikhlas semata-mata karena Allah. Lalu kita beribadah ada tujuan yang lain, berarti itu ada kada bujur di situ, walaupun sudah di dalam perbuatan taat. Nah di situ kita rasa takutannya lawan Allah, kada merasa aman kita. Nah ilmu ini yang kita cari nih, yang sekira kita tuh merasa takutan lawan Allah, walaupun dalam perbuatan taat. Apalagi kalau dalam perbuatan dosa, makinnya dalam perbuatan taat terjatuhnya merasa masih kada aman, merasa masih takutan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tuh orang imbas sembahyang tuh kenapa jadi beristighfar, ya kan? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mbah tuh assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Kada berucap napa-napa dahulu, istighfar dahulu, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Itu bukan hanya sekadar ucapan di dalam muntung aja, hendaknya disertai dengan perasaan di dalam hati. Ya Allah minta ampun, ya Allah kulupina na ulun gawi ini kada bujur, minta terima akan ya Allah ini pang kemampuan ulun tuh untuk melaksanakan perintahmu. Nang waktu bemuntung berucap tadi astagfirullahaladzim, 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 dimuntung berucap nang kayak ini, di hati pulang menyerahkan lawan Allah ini pang kemampuan ulun ya Allah, ulun kada mampu mun kada pian jua memberi taufik hidayah lawan ulun, kekuatan lawan ulun untuk menggawi nang ini, tolong tarimakan ya Allah. Nah iya tah masih rasa takutan tuh di dalam berbuat taat aja ya beristighfar, apalagi dalam berbuat maksiat. Itu diantaranya kita takutan lawan Allah, takut daripada murkanya Allah, takut daripada azabnya Allah, takut daripada siksanya Allah, takut daripada balaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditimpakan oleh Allah bala atau takutan kita. Nah di situ kita perasaan takut. Apalagi di kita di bulan, nah penerannya ini di bulan Safar ya. Nah malam Arba ini malam terakhir dah daripada bulan Safar. Arba ini adalah Arba mustamir narannya. Ini tasarah aja pulang tuh. Mun sesuai jadwal, mun sesuai apa tuh tanggalannya tuh, atau sama kah atau berbeda kah, tasarah aja tuh. Ya kah? Nah, nang nyata dahulu tuh malam Arba atau Arba ini itu terakhir daripada bulan Safar. Setiap Arba terakhir dari bulan Safar dikatakan di dalam kitab Kanzun Najah was Surur, di situ Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan 320.000 bala. 320.000 bala yang Allah turunkan sekaligus pada hari terakhir dari hari Rabu terakhir dari bulan Safar. Namun hendak kita tuh dijagakan oleh Allah, hendak diselamatkan dan kita takutan daripada bala tersebut, maka diantaranya para ulama memberikan kita amalan untuk membaca Yasin 1 kali, lalu sampai pada salamun qaulam mir rabbir rahim. Nah diulang sebanyak 313 kali. Baik bersama-sama atau surangan, itu tasarah aja tuh, baik di malam Arba atau di hari Arbanya nih tuh. Nah baca sebanyak 313 kali, maka insya Allah akan terhindar dari berbagai macam mara bahaya. Karena di hari itu oleh orang yang ahli kasyaf, orang yang punya pandangan
batin melihat di hari itu Allah menurunkan bala sebanyak 320.000 bala yang diturunkan sekaligus dan akan dibagikan dalam setahun yang akan datang. Ini 320.000 bala itu sekaligus turunnya, lalu kalian akan dibagi dalam setahun yang akan datang. Nah, agar kita terhindar daripada itu, maka hendaknya baca Yasin sebanyak 1 kali, lalu salamun qaulam mir rabbir rahim diulang sebanyak 313 kali. Nah, imbah itu langsung ditarusakan pulang toh daripada daripada bacaan Yasinnya toh sampai tuntung Yasin. Nah, lalu baca doa, di situ diantaranya membaca sholawat munjiat. Di dalam doa itu termasuk situ sholawat munjiat. Nah, apa sholawat munjiat itu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayat wa ba'dal mamat. Nah, itu diantaranya tuh. Dan disebutkan lagi juga di dalam kitab Kanzun Najah was Surur itu, di antara keselamatan daripada bala yaitu menulis 7 salamun. Menulis 7 salamun ayat yang ada di dalam Al-Quran. 7 salamun itu ditulis dan dilebur dengan banyu, lalu banyunya diminum, juga insya Allah mendapatkan keselamatan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun ala Nuhim fil alamin. Salamun ala Ibrahim. Salamun ala Musa wa Harun. Salamun ala Ilyasin. Salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, itu 7 salamun dah. Di salamun ala, salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun ala Nuhin fil alamin. Salamun ala Ibrahim. Salamun ala Musa wa Harun. Salamun ala Ilyasin. Salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, lalu di situ dihapus tulisan tadi, diminum banyunya, insya Allah juga akan diselamatkan oleh Allah dari berbagai macam bahaya dan musibah. Biasanya kalau di kampung Ulun Bahari teh, di mana di hulu sungai ini teh, tu arwah kai rajin nih teh. Sidin manulis, imbah ditulis, dihapus lawan banyu, diandak sidin gumbang teh, gumbang orang nyambat tong. Nah, lalu papadanya lagi sakampungan minta banyu di situ. Tuh lagi bahari, lagi kekanakan teh. Jadi bila arba mustamir, orang tuh datangan ke wadah arwah kain teh. Napa tuh bawa masing-masing, ada yang membawa botol, ada yang bawa cirat, ada yang bawa macam-macam. Itu membawa apa tuh? Membawa pacang mancibuk banyu di situ tuh di dalam tong teh. Bila pindah kosong buat pulang bahasa kada usah lagi ditulis dah. Campuri aja dah. Nah, jadi tulis siapa kan yang bisa menulisakan dah. Ya kan? Datang ke situ minta anak nyaman tuh buat dalam gumbang sekali, buat dalam apa tuh dalam tong banyu tuh, ya kan? Nah, besi banyu di rumah, besi tong misalnya, apalagi tong nang 1.200 tuh misalnya, buat ke dalam situ. Nah, yang setahunan itu, ya kan? Biar punya karing, isi pulang, ya kan? Nah, jadi niatakan mudahan diselamatkan dari berbagai macam bala nang kada kita inginakan. Itu diantara amalan tuh daripada bulan Safar, akhir daripada bulan Safar, yaitu hari Arba terakhir dari bulan Safar yang disebut dengan apa tuh Arba Mustamir. Kalau kita Banjar nyambetnya, kalau orang Jawa lain lagi tuh nyambetnya tuh apa tuh Rebu Wekasan kah? Orang Jawa tuh, ya kan? Iyalah, Rebu Wekasan kah? Tuh orang Jawa kalau kita nyambet Arba Mustamir. Nah, sama aja, yaitu hari Rabu terakhir dari bulan Safar. Nah, jadi kita takutan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, takutan daripada berbagai macam bala musibah, takutan daripada murkanya Allah, takutan daripada azabnya Allah, takutan daripada siksanya Allah, dan lain sebagainya. Itu kita takutan. Nah, wa min alamati khasyatillah,
Tanda-tanda kita takutan itu pulang kenapa tuh? Di antara tanda-tanda kita takutan yaitu adalah mengalirnya air mata, menangis karena takutan tersebut. Itu di antara tanda tuh kita ini takutan kada lawan Allah. Kita ini merasa takutan kada lawan azabnya Allah. Nah, bila kita merenung, lalu kita mengingat dosa-dosa, mengingat apa yang telah lewat yang kita lakukan daripada perbuatan-perbuatan maksiat, lalu di situ mengalir air mata, wa min alamati khasyatillah, apa tadi itu? Bahwa mata kita ini mengalir daripada air mata karena takutan dengan dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Tapi wa min alamati qasil qalbi jumudul aini, sebagian daripada tanda hati kita ini keras, hati kita ini kada takutan lawan Allah adalah bekunya air mata. Mata kita ini kada mau menangis karena mengingat dosa, karena mengingat azabnya Allah, karena mengingat murkanya Allah, apalagi mengingat di hari kiamat bagaimana keadaan kuna, apalagi dalam kubur bagaimana keadaan. Nah, lalu mata kita ini kada mau menangis. Itu diantara tanda hati itu keras, hati itu kada ada rasa takutan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kita tinggal menanyakan lawan diri kita aja lah. Kita rancaklah kita ini menangis, bukan menangis dari segi macam-macam yang lain, tapi menangisnya itu karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rancakkah kadakah? Maka kita disuruh untuk banyak-banyak menangis. Falyadhaku qalilan walyabku katsira. Hendaklah sedikit tertawa dan banyak menangis. Itu perintah Allah lawan kita. Nah, jadi kita nih rancak kada menangis. Apakah sebaliknya kita rancak tertawa daripada rancak menangis? Mun kita rancak tertawa daripada menangis, itu sebagian tanda bahwa hati kita tuh keras, hati kita tuh masih belum ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, baik takut azabnya, takut murkanya, takut segala macamnya tadi. Nah, jadi daripada tanda-tanda orang takutan kepada Allah yaitu mengalirnya air mata, menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Duduk menyurangan tengah malam, imbah melaksanakan sembahyang tahajud, imbah berzikir, imbah beramalan dan lain sebagainya, duduk termenung, mengingat masa-masa yang telah lewat, mengingat dosa-dosa yang pernah diperbuat, lalu mengenang pulang nang akan datang, bagaimana aku ini matinya dalam keadaan husnul khatimah kah atau su'ul khatimah kah, lalu bagaimana keadaan nasibku di alam kubur, dan bagaimana keadaan nasibku di negeri akhirat. Masih panjang lagi perjalanan, mengingat nangka ini, lalu baburijihan banyu mata, menangis takutan karena Allah. Nah, itu ada sudah tandanya kita takutan lawan Allah. Itu tanda-tandanya dah. Jangan sampai hati kita keras, lalu dengan kerasnya hati, air mata pun kada mau titik daripada mata kita. Itu tanda keras. Nah, jadi serancak kada kita menangis takutan karena Allah, dirancak kada. Yang menangis itu macam-macam. Menangis itu kada sebuting macam aja, bermacam-macam. Oh, menangis itu ada macamnya. Ada menangis itu karena gembira, ada. Ada menangis itu karena bersedih, ada. Ada menangis itu karena terharu, ada. Ada menangis itu karena berdusta, ada juga. Dan ada menangis itu yang karena semata-mata takutan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Menangis bahagia ada, ya kah? Berjalan toh, terjejak intan, nang kayak hintalo ayam, wah tertawa, bahagia, tertawa. Itu bahagia, itu menangis. Kalau saking bahagianya menangis, saking bahagianya tadi tuh lalu menangis. Nah, tuh menangisnya karena bahagia. Liwat bahagianya dah menangis jadinya.
Ada juga menangis tuh karena sedih. Jalan di pasar, sekali nukar baju, calok ke kantong, hilang dompetnya kadada lagi. Saking sedihnya tuh, lalu menangis misalnya. Tapi kan di pasar itu kan menangis di rumah. Kada di pasar situ, supan di pasar, lalu bulik ke rumah, lalu menangis. Nah tuh menangis karena bersedih. Menangis tuh macam-macam tadi tuh, ada menangis tuh karena terharu, ada juga. Terharu, artinya apa terharu tuh? Campuran antara bahagia lawan sedih. Terharu narannya, itu kah? Menangis tuh kan ada menangis murni karena bahagia, ada. Murni karena sedih, ada. Lalu ada campuran antara bahagia lawan sedih, lalu disebut dengan menangis karena terharu, itu kah? Maatar anak kapondok, burujihan baju mata. Nah ini terharu nenek, satu sisi berpisah lawan anak, tapi satu sisi senang karena anak hendak belajar agama, lalu di situ menangis. Itu narannya menangis terharu, antara sedih lawan bahagia tadi teh. Atau misalnya waktu akad nikah, ya kan, anak nih sudah ganal nikah, lalu menikah bersalaman lawan anak tadi. Nah lalu menangis di situ, terharu. Antara apa tuh? Antara bahagia anak sudah ganal, anak sudah mandiri, tapi satu sisi berpisah lawan anak nang sudah digaduh beberapa tahun nang telah silam. Ini saatnya inya mandiri surangan, berpisah lawan kuitan. Lalu nang kuitan menangis, itu narannya menangis terharu karena antara sedih lawan bahagia. Itu menangis juga narannya. Ada juga menangis tuh karena berdusta, ada juga. Waja'u abahum isya'an yabkun. Dalam Al-Quran tuh dijelaskan menangis karena berdusta. Napa? Dangsanak Nabi Yusuf bulik di sore hari, babubuyan banyu mata menangis. Bepadah lawan Nabi Yakub, Nabi Yusuf sudah diterkam serigala, menangis. Nah tuh menangisnya napa nih tuh? Menangis dusta, menangis kada bujur, menangis bebohong. Itu menangis juga. Ujar istilah kita napa nangisnya itu? Tangis buaya kah? Nah ya kah? Oh, tangis buaya itu kah? Tangisan buaya. Nah itu tuh menangis berdusta ngarannya. Nah itu menangis juga macam-macam. Tapi kayaknya kita rancak nang menangis nang macam-macam ini. Nang jadi pertanyaan lawan kita, pernahkah kita menangis karena takutan dosa, takutan azabnya Allah, takutan daripada siksanya Allah dan murkanya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ini nang perlu kita koreksi. Suahlah kita menangis nang kayak ini karena takutan lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu menangis tuh karena merasa tuh rasa jauh dengan apa namanya, dengan apa yang Allah perintahkan, rasa belum lengkap seorang menggawi apa yang diperintahkan oleh Allah, dan rasa rancak seorang menggawi apa yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala, lalu menangis itu. Nah jadi ini adalah khauf, yaitu adalah ilmu yang membuat kita takutan kepada Allah. Ini yang dikategorikan dengan ilmu yang bermanfaat. Nah hendaknya ilmu nang kayak ini nang kita tuntut. Di mana nuntutnya? Ya tentu di majelis-majelis taklim nang kayak ini. Di pondok-pondok pesantren, di majelis-majelis taklim, itulah yang dapat kita cari ilmu yang bermanfaat tersebut. Tapi kadang-kadang di majelis taklim pun, kadang-kadang di tempat-tempat pengajian pun, wayah ini tuh kada mencerminkan lagi ilmu yang membuat kita takutan lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena di majlis tuh aur batatawaan aja. Walaupun tuh kada apa-apa kita tertawa sekali-sekali itu kada apa-apa, tapi jangan sampai mulai awal sampai akhir batawaan aja. Maka biasanya tuh menangkai ini rame jamaahnya tuh pulang. Dasar kitanya juga tuh hendak menuntut ilmu tuh hendak menuntut ilmu nang bujur-bujur membuat kita tuh takutan lawan Allah Ta'ala, atau hanya sekadar rami umpatan rami aja tah.
Nah, jadi kita tuntut ilmu yang membuat kita takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengan takutan itu membuat kita berderai dan berurai air mata. Maka kalau kita mampu seperti ini, orang yang seperti ini nantinya di negeri akhirat akan diselamatkan oleh Allah, diberikan naungan di antara 7 orang yang mendapatkan kenaungan. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan yang mendapatkan kenaungan yang tidak akan didapatkan dari kenaungan lainnya kecuali kenaungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. 7 golongan yang Allah naungi, yang mana mereka ini mendapatkan kenaungan di bawah arasy di saat orang kepanasan di negeri akhirat tersebut. Di antaranya apa? Di antaranya rajulun baka min khasyatillah, seseorang yang menangis karena takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu salah seorang yang laki-laki, yang perempuan sama rajulun ini ya, baik laki-laki ataupun perempuan yang takutan menangis karena Allah. Maka orang yang seperti ini akan mendapatkan naungan di sisi Allah. Bahkan ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ainin bakiyah yaumal qiyamah. Nanti di negeri akhirat itu semunyaan mata-mata itu akan menangis. Di hari kiamat tuh orang bertahan karena menangis. Illa ainani, kecuali hanya ada 2 mata di hari kiamat tuh nang kada menangis kena. Napa? Yang pertama adalah mata yang berjaga di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mata yang menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka 2 buting mata ini tidak akan pernah menangis karena di negeri akhirat, di saat semua orang menangis takutan huru hara di dalam negeri akhirat tersebut, maka 2 orang ini tidak akan menangis dan tidak akan merasa takut lagi dalam huru hara tersebut. Nah, jadi yang pertama di antara ilmu yang bermanfaat itu adalah ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala, yaitu apa-apa barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala. Nah, selanjutnya kita bahas akan datang pulang. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Lu minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.